asetteid vaid mängul Pärnu sportjallis on vastamisi korvpalliklubi Hito ja korvpalliklubi Pärnu. Korvpalliklubi Hito nimekirjas number 5 Artur Saarista, number 6 Siim Laud, number 7 Sander Saar, number 8 Jarko Kool, eeskonna kapten number 10 Marko Tali, number 11 Eduard Trum, number 12 Markus Vanemets, number 14 Andrus Leismets, number 20 Jalmar Joosep Saar, number 21 Tõnis Suurekülä, number 23 Joon Tambrell, number 32 Mario Kirsina. Treenerid Priit Stenloff, Priit Vään, Raul Rõõmus. Adam Tekola, taastusabikeskuse Estonia, Pamela, Vendre, Parool, Reklaam, Päikeseraad, Pärnu Postimees, Värska Vesi, Mööblisahver, Üleeate, Sportland, Tervise taastaja, Hansaprint, Graama, Star Forest, USS, Strand, Vanish and Moonlight. Elake kaasa korvpalliklubi Pärnule! Number 6, Rannar Raa! Number 7, Keli Kinoi! Number 8, Noori Aasalu! Number 10, Olas Kiibur! Number 12, Kolmustas Petsu Jaavitsuus! Number 13, Osvaras Katun Jopis! Number 14, Osvar Rätse! Number 21, Rio Suija! Number 25, Kristian Ära! Number 23, Kristian Petsi! Ja meeskonna kahtemen Raim Rasvali. Treenerid Priit Vene ja Raim Rasvali. Tänasel kohtumisel on kohtuniik käeks Andres Tovi, Rauno Kaks, Rauno Perandi ning komissar Hillar Koitla. Thank you.
Thank you.
see on ühtlasi 4.50.
esimene regaal. Markus, mida võtab mängu number 6, siin laud ning korvali kui Pärnu korv number 7, kui
sellist Andrus Reisnit. Number 43, Raimo Radio Tenere, vai tu.
kuus korvpalli Pärnu poolt tuleb mängu number 33 Kristjan Kitsin. Thank you.
me fossi in laudo direi. Thank you.
see kolme kaitse kolme kui järgmine seisuga 34-31. Mulle tundub, et kaas ajavad. Üks kümne sekundi neid harja võib-olla. Nüüd. Ja kogu publik, palun. Elame Pärkule kaasa, nad vajavad seda ajasti. Yeah!
üks korvpall tuli pärkapalka mängule ja kõik mees olab siin. Yeah!
Thank you.
number 25, Kristjan Evart, neljas liiga. Makstakse. Number 7, Sander Kaare, 4.
Thank you.
Aet uus korvpalliklubi Ida poolt on mängu number 23, Georg Tamper. Ning number 7, Eestamäe Skaare.
number 23 Tampere Kolmesliiga. Raimond korvpalliklubi Virta kasutab oma teist minutilise mõtlemise aega teisel poole.
12. augustus, kutsuid käänitsius, viiesi käänitsius.